nanglitum akanghon pen non kecharibom asorkar along halaso aman ateng nanglitum nangkipi, laso ning karonglo, lapen ke nanglitum pen sitame kilik damdet pen pini ason chetongkrong kachethan kachimum lapuson avarsai ningkan isi ra chitim an parjet aphi pini ansi lapuson avarsai chelong-iklo. Lasi laso arni neli pingkhatlo, Mekbi athoi lapen ke Eragong havar, sarpi sarpo, aklim angphar, kipi kithi, rong asar rong asar atum pen ani ong chophrui nangji, ning arong kachipilo. Isi akemang along chundetlo pulo tangte, ining arong kachipi labang ta kenangsot apotsi, laso amei itum bisinang pu labangso ning kehang do ajoksi pini lapuson amei nangtum aphan nangchopha pon-iklo. Pini lapuson amei along nangchetongdun lapen ke bangso amei, amei kecharipon Eragong a-booth committee ameiphu Babu Lekthe kehai, lapen ke ladak Mekbi athoi nangtum kachinghon-ai booth committee ameiphu Kangbura Kramsa kehai. Pini labangso amei along nelitum angrapet Bharatiya Janata Party Langsera Mondol ameiphu Dorsing Rongpi akehai, lapen non hejong nanglitum athengno lam kethan abangphu ilitum dak Langpher VDC a-chairman Noren Killing akehai, lapen ilitum angrapet Langsomepi Development Block along BLCC a-chairman Dipul Bora akehai, vangrapet nelitum dak Bokolia Municipal Board mate Town Committee pulo Municipal Board a-chairman Hemsing Teron akehai, Bokolia Municipal Board along dun meiphi Onita Saikia kehaipi, lapen ke bangso amei along nangchetongdun abarim Langpher VDC chairman mate nelitum a-VDC sarpo lo, neli kachinghon-ai Mohejong ilitum athengno lam kethan tekang Kramsa Sangho akehai, lapen ke bangso amei along nangchetongdun Town Municipal Board a-Ward Commissioner Bijoy Hanse akehai, Raju Terang akehai, Gautam Munik akehai, Pranjal Sharma akehai, anparta Bokolia LAMPS along LAMPS a-chairman Indro Topji akehai, lapen ke nelitum angrapet VDC a-member Omor Bordoloi akehai, VDC a-member Dili Terang akehai, VDC member Chinmoy Bora akehai, anparta Bharatiya Janata Party Langpher Mondol along kongchungbang Ojit Terang akehai pen chenglok nangchetongdun dun meiphu kethe keding atum, anparta neli kachinghon-ai labangso ahavar sorkari gaonbura kethe keding atum, anparta Mekbi athoi Eragong along ilitum amukhiya lo, ilitum rong asar rong 11 neli kachinghon-ai rong asar kethe keding atum, anparta pini labangso arni ilitum Arnam arni kachepame, halaso Arnam arni kachepame along ilitum aphan hirjume nangkehangpi kurusar, kolaksar kethe keding atum, anparta burwa kehai atum, lapen ke labangso amei along nangchetongdun LAMPS along member kethe keding atum, anparta Langpher Mondol Morcha Mohila ameiphi pen chenglok, Juva Morcha ameiphu lapen alanglitum along kacherapdun bangphu bangphi kethe keding atum, anparta kaprek kaprek manpeng kedo pini lapuson arni keme along nangkachetongdun, neli kachinghon ai manpeng kethe keding atum, anparta Mekbi Athoi lapen Eragaon pen nangchetongdun, neli kachinghon ai pi aphurun, po aphurun, bong ingjir marli, lapen ik kunu kethe keding atum. Pamohet, mei kepha alamthe along sitame Jirsong Teron akehai than-iklo. Pini dak ilitum kachetong kopi alam ma, kopi akam aphansi dak ilitum kachetong ma, alangli klardak pen nanglitum aphan mei kepha alamthe along pachini pon-iklo. Ningkan ko-an aphi lone nelitum pini lapuson avarsai keme nangkepi, ilitum Than Sili, Langroi Langjeng Arnam, Tirim Teram Arnam do-an aphanta ilitum hirjume chohanglo. Laso ajoksi pini ladak ningkan 15, ningkan 20 aphi Mekbi Athoi lapen Eragaon havar along pini saru sarhang aklim angphar pi aphurun po aphurun do-an atum pen pini ilitum ketheklong phrong pini lapuson amei ilitum chetong longlo. Isi ahem achukimi aphan kelang akesung do. Ahem pajak kram pen kedo kethak kechari nangji, hala abang ta arpu theta. Kadokave pen anetan chorap pen nangji pu halaso alanglitum nangchepudunlo mate nangcheneridunlo. Lapen ke neli methang ta ning charongpiklo. Pini dak Mekbi Athoi lapen ke Eragaon ahavar aklim angphar, bibi kithi, sarpi sarpo, rong asar, rong asar kethe keding atum pen anesan chorap phuji pu lapuson amei pini dak pathipon, alangtum pathipon thek apot kechengsi ke alangtum aphan choro parlo. Lapen ke neli ta pini laso amei along nangchetongdun long pen puthot alanglitum athengno kachetong sulong labang ke neli ta ning charongpiklo. Lapen ke alanglitum ahirjume pensi asontin akemang along sitame ilitum chunpon unji. Alanglitum akanghon dotiksi ilitum aphrang paphrang dun thekji. Apotsi pini dak ilitum kadokave anesan chorap phuji aphan ke ilitum chesik ponlo, lapen ke non ilitum adim aklong sitame kadokave chesik pon-iklo. Non abang ke anesan chorap phuji aphansi pini amei abang ke kepathu pon. Ladak kadokave Mekbi Athoi havar Langpher, Kudamo Sote Langpher lo, Mekbi Athoi lo, lapen ke pu Bari lo, Pharkong Abi, Ruilangso, lahai henlo, paphi nai nai la Langpher havar kepaphi dam, pu pulo si langdamlo pulo ta. Lasi neli sitame lason kepaphi ho ahavar si initiative penlo. Pu Pharkong Abi, Ruilangso, Longchap punon, Barilong punon, halahai jo sitame neli penan kahumri dam padolo. Pen ke haladak arat atum pen ta kedamtang chiklo jonni jonthom aphrang sitame lapuson amei neli pathi damlo. Je alanglitum sitame isi ning arong ke kachipi aning hang-o, to laso avarsai kipipon thekthedet lason dokok apotsi alanglitum sitame kai mata paphi hun, paphi hun hu jesi. Lasi non neli mathalo, je ahavar tin la paphi hu, Langpher along paphi hu ahavar along abang ke neli methang dam pensi rat atum pen ingni phrong chethan longji aphan, anesan chopen kesung keboi alam chethan longji aphansi pini lapuson amei neli chepapha pon-iklo, lapen ke pini dak ta pachun pon-iklo, lapen ke anu sihet Pengjo Athoi lapen Tantili havar sitame bipon-iklo. Pen non kevangji Karbi ningkan kimi sitame neli dak Mekbi Athoi si bipon-iklo pen neli bang. Non Thangthang achiklo, ningkan 25, lason ningkan abang ke dak Mekbi Athoi si bipon-iklo. Ladak havar atum sitame lahai jitu ajutang pangchu pon nangji aphan abang ke ilitum bori pon nangji aphansi, lapusi neli kevangji ningkan abang kipi ponji aphan neli chesik pon. Sir, kevangji la MP election nangterang kamu pan. MP election ke lake Opposition ke Langpher ke strong ave. Ako kadokave sitame ilitum theklong kachingthur asai amo kadokave sitame non kacharibom asorkar, Bharatiya Janata Party asorkar si ingsamjin pen chariponbomlo lapen chingthur asai tame itum theklongbom. Lasi rat atum ta chini. Non koi abangke Langpher pen abangke itum kedamtang ko-an ma lapen itum apok ke-ong si long. Highest vote itum dak Langpher ha.